Lima. Oh. Aia, konok pene mahs, selin Mike pen pwehn kak. Mike konok mahs. Kesihnen mwohn kamera. Kamera, oh. Kapwurodo kamera. Test. Use mic. Naplew. Testing, iang. Pwehla mwo. Awi, awi. Na koto pali. Mwo, mwo, mwo. Na song kemehla ni camera ka pwe I me lokolok ia. Test, test. Test. Iang mwurin souwas kaselehlie lapalap ako. Oh sapwellimar kan koaros en Pohnpei sarawi wet. Iang kaselehlie lapalap ako, sapwellimar kan koaros en Pohnpei sarawi wet. Iang mwurin souwas kaselehlie lapalap ako, sapwellimar kan koaros en Pohnpei sarawi wet. Koaros me ketin iang kapaidoke sapwellimar V6AH Radio lingan Pohnpei de ididawehn Pohnpei Public Broadcasting Corporation's Facebook page. Maing ko, ansou kiset, sapwellimar tohn papah en management en V6AH Radio oh staff patopato nan Kolonia China Friendship Gymnasium pwehki sosohng me wiewiawi ansou kiset pwehn kak songada me sapwellimar dipwisou pwukat pahn kak en mwahu en doadoahk niehd ong ni kasarawipen kesilihsek siluh en Uda Tohr en FSM me pahn pweida niehd kohkohdo ni November 4. Independence Day, kaidehn Uda Tohr. So, kaidehn Uda Tohr, Independence. Ansou kiset Telecommunications Corporation, neirail, arail tungoal, sapwellimarail staff pil iang patohwan kiset pwehki sapwellimar, arail tungoal sawas me inenen kesempwal mehlel ong kakonepene nan wehwe dipwisou pwukat pwehki mehn liki kan oh koaros en kak pil kin iang tetehk de mwamwahngihpene audepen pweida kan me pahn kin wiawi nan sapwellimatail program kan me kin pweida ni limatail pei sarawi wet. Eri rahnwet sosohng me wiewiawi, kumwail ketin kupwur kalahngan oh kupwure pwe pahn kin pil kakete kauwehla program koasoandi kan. A kumwail ketin kupwure pwehki anahnepen sapwellimatail dipwisou kan en soandi mwohn niehd inenen kesempwal mehlel pwe koaros en kak iang uhdiahl oh ididerengki program kan me pahn pweida niehd kohkohdo ni November 4. Kalahngan en kupwur koaros.